Je suis le Jenny. Et je suis le griot. J'enseigne l'histoire des peuples d'Afrique. Mais, depuis quelque temps, le roi songe à prendre une deuxième épouse. Car dans son pays, c'est la coutume d'avoir plusieurs femmes. Je vois venir un chasseur. Il est accompagné d'une jeune fille. Une jeune fille? Oui, je la vois. Oh, Dieu qu'elle est laide. Comme je suis plutôt bon chasseur, j'ai décidé de partir tenter ma chance. En route, j'ai rencontré une vieille qui mendiait de la nourriture. Je vais te livrer mon secret. Je suis le buffle que tu cherches. Tous les jours, je me transforme et je tue pour me venger de mon frère, le roi de dos, qui m'a volé ma part d'héritage. Maintenant, je suis bien las, fatigué de tout ça. Il est temps que je disparaisse. Soumaro entend loin le son du sosobala. Celui qui a osé jouer de l'instrument va mourir. Soumaro se précipite dans son palais, et là, il entend ce qu'aucun autre jour il n'a jamais entendu. La musique est si douce, si belle, si finement jouée, qu'il laisse la vie à ton fidèle griot. Mais il en fait son esclave, en le rebaptisant Valafaseki. À la nuit tombée, je suis le messager de Soumaro Kanté, seul roi du Mandingue. Si tu veux la paix, retourne d'où tu viens. Pas question. Mon maître Sundiata est venu reprendre le royaume de ses ancêtres. Si Soumaro veut la paix, qu'il retourne chez lui, au pays du Soso. Non, le Mandingue lui appartient. Il l'a conquis à la force de ses armes. Alors Sundiata le reprendra à la force des siennes. Il le chassera de ses terres. Un soir, il m'a emmené dans la chambre sacrée. Et là, il m'a livré le secret de Santana. Je vais te dire comment le détruire. Soumaro, sans ses forces, l'a abandonné. Il appelle une dernière fois ses sorciers, mais pas de réponse. J'ai appris le secret de Tontana. Seule une flèche avec un argot de coq blanc pouvait venir à bout de tes pouvoirs. Maintenant, tu es fini. L'histoire s'arrêtait.